Maria Gnangni Keir Kathar Kabai Upanda Chengkha 1590 AD ni Simin Jamatia Hodabai Bushuni Pongo Kotaya Kolforo Jaduna Kisha Nuru Mani Karak Tarmani Bushuni Pongo Kotaya Kolforo Jaduna Kisha Nuru Mani Karak Tarmani Salthango Horphayo Horthangi Salphaipiro Talphayu Talthango Abo Haiklaino Bisau Waisa Ahaino Hai Sopaipika Tiprasaroni Buishuder Doriya nikha khorango bokhako bolei thango phuksa pan jadono ring bojaliya Abda Haiklaino Tiprasara Bisi Kusung Kusung Tongoi Phelemani Bisau Waisa Abdi Hai Jorano Manlai Belaino Khasrang Laimani Mari Nukjagi Tongo Tiprasa Dofani Dal Bidal Hodarok Baino Khatung Khazani Bisingti Pali Laimani Nukjagi Tongo Ti Haiklaino Jipri Khorangni Mangpliwo Kasawi Phaikha Udaipurni Kami Ketalo Baba Goriano Lamsong Lainani Bagai Khatung Khazani Bisingti Haham Dodomni Bisingti Khasrang Lai Samung Tanglai Tongo Jamatia Hodani Nukurok Abogala Iyang na hale Okerpa Iyang na hale Baba Goria Masamai Salo Ichi Puzan Kopiani Bange Sintini Mutai Kormosari Orin Bodol Koda Warpin Komisi Joton Kuthoi Tini Buskan Syukrobat Baba Basamai Itu ini Samai Ani Khana Tini Bute Khana Jara Complete Na Khana Tarpore Paithak Bosor Paithak Baba Basamai Amake samung rok senamjak manle norok salbusuk ramai senam kana. Amo senajak mani ke sali ini jar saling tangka. Amo jini kaisa odani bisiyo jini kaisa hai sadoknai bodol tongo. Borok nomno samne jarawi tini jarake paidi rokata program. Norok au je baba Goriano je puja eba festival khaijak mani obole norok o thayo bisi burum burum de khlaijak amo ke jini hodani kaisa raja tongo jemon jeng Baba Goriano 5 বছর ke 5 বছর 3 বছর ke 3 বছর 7 বছর ke 7 বছর ke jeng slai mane kherpang slai ta je jago jeng tabo koro 6 বছর cholai ta abo ta Baba Goriano kaisa tong tamo chikon de buphyang buta tam janai biyak kere rok himale bom hai amo ke biya dana ang ke biya ko amo kursu ayang simane omor puni nong ne o thaini bumka kami ketal kila komodita nong sinimong kisa richri ani rasul ani bunga odanya basi jamatia hodani assistant of